Sucesso! Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo a esse canal, nha nome é Anilton Levy. Pa bo ki é novato, N ta konvidau a subscreve, ativa sininho, poi gosto e bem-vindo pa um des vídeo, certamente bu ta curti. Nu sta ben fala di Seba. Certamente bu konxi ou djobi ta faladu del. E si es assunto ka ta interessau, Primeramenti N ta konvida-u a dexa es vídiu i ba odja otu kontiúdu antis di ben li ku komentárius disnesesáriu, ta bon? Nton, bóra la! Nómi Sebah kumesa ta populariza na públiku kabuverdianu dipôs ki el partisipa na prugrama Casa do Líder, undi ki el distaka pa si jeitu umuradu di ser i si prizénsa fórti. Tanbê involvedu na txeu polémika la déntu i dipôs di sai di Casa do Líder si nómi ainda kontinua ativu na boka di povu. El e ta sta na Merka, na Merka e ta atua na ária di realiza iventus. Tanbê e lansa un marka ki é Seba Rei Delas ki ta sta stampadu na kamizas i kazakus ki bende bastanti na altura i nton pur isu si nómi kontinua ta propaga. I pur konta disu tanbê e ka resebe so elojius, e ten risibidu várias krítika, várias pesoas ku komentárius maldoza na se post ou ta afeta-l ou afeta se família. I isu txeu bês ta tra-l di sériu i e ta ben a redi sosial pa difende se pesoa. Má prontu, el é un pesoa ki skodje sta na mundu di business, showbiz sima es ta fla. Nton, e pa bu vive nes mundu ou pa bu lukra nes mundu, txeu bês bu ten ki expõe i bu ten ki sta na boka di povu. Ka simé, pamodi óras ki bu ta trabadja ku iventu, bu krê pa algen ba bu show, nton bu ten ki sta involvidu na alguns kuza ô parse pa pesoas sabe pa pode ba bu iventu. I axu ki ki kes ki ta ganha ku iventus ki ka meste nen sta na redi sosial, axu ki é siguransa ô otus kuza, mas un promotor di iventu ô un MC el ten ki sta na públiku, el ten ki expõe. Nton, ku isu ten ladu bon i ladu mau. É sértu ki mi N ka ta apoia tudu atitudis di Seba, mas N sta li pa parabeniza-l pa atitudi ki el ten stadu ta toma nes últimus ténpu, ki é uza si popularidadi pa ingaria fundus pa ajuda família na Kabu Verdi. Ti es mumentu dja konsigi ajuda 75 família y se objetivu ti final des mês é atinji 100 família na Kabu Verdi. Un atitudi nobri y ki meste ser aplaudidu. Y aproveitandu isu N ta parabeniza tudu pesoa ki ten fetu isu pa ajuda nos povu na Kabu Verdi y undi ker ki ten pesoas ku nesesidadi. Sima dja N flaba, izisti kontrversa na vida di es joven, né? Ultimus tempu na se live ten ovidu txeu pulémika, txeu spozisons, as ves, muitas des ves é disnesisáriu, mas N ta kridita ma públiku ki e tene la y audiénsia ki e tene é pesoas ki gosta di odja kela. Ka simé? Si bo bu ka gosta di un kontiúdu, kuza ku ta faze é ka sigi kel pesoa, é dexa di odja, dexa di akonpanha. Asin bu ta ser más filís. Bu ta dexa di sta ta kumenta kuzas disnisisáriu ki bu atxa ma é ka bon pa bu vida, nton afasta. Bo si bu ba inskreve na un kanal di A-Bola é pamodi bu krê sta na mundu di disportu, bu krê odja notísias di disportu, atletas, tudu isu, ka simé? Si bu ba odja vídiu di CV-Tup é pamodi bu krê umor, bu krê divirti, bu krê algu engrasadu. Agó, si bu ba odja Seba, N ta spera ma bu ka ta surprende ku kuza ki bu ta odja. N ta ben dexa li un vídiu di sel, dipôs N ta kontinua ku es diálogu. Nha nome é Seba, amado por uns, odiado por outros, polêmico, gostoso, famoso. Mi ki é Seba, nasce na Txada Santo Antônio, ku 19 anu N ba pa Brasil, dipôs di Brasil mi vive na Merka. Ami é Seba, talvez o homem do momento, figura mais falada na rede social. Bu kre fama? Fala mal di Seba. Bu kre views? Fala mal di Seba. Mas nunka bu ka ta pode ser Seba. Ken é o Seba? El sta na live tudu dia ku várius temas. Ami nes momentu é un ser humanu ki más ta manda ajuda pa Kabu Verdi. Mas ami ao mesmu tempu é un ser humanu ki más kabuverdianu ta julga. Purke? Pamo ki mi Seba N ta kontinua ta djuda ao mesmu tempu pesoas sa ta kritika-m. Nhos sabe pamodi? Inpurtanti é ka odja kenha ki sa ta kritika-u, inpurtanti é odja pesoas ki ta elojia-u. Nha alegria tudu dia é tene milharis di pesoas na nha live ta ri, ta brinka, ta fika na kaza. Nha kurason é ton grandi ki N ta konsigi ama nhos tudu. ta pasa 5, 6 óra li djuntu ku pesoas ki N ka konxe, ki N ka konvive, ta divirti nhos pamodi ami é dodu na nhos. N podia pasaba más ténpu ta konkista nha ex-mudjer, ta konkista nha família, ki realmenti é tudu pa mi, mas N ta prifiri pasa nha ténpu djuntu ku pesoas ki nen N ka konxe, djuntu ku pesoas ki ta sta li ta ri ku mi, i óra ki pesoas sa ta fala mal di mi, kes mésmu pesoa ta sta la ta ri. Ki tipu di pesoa nhos é? Será ki nho nhos sta ku mi? Será ki nhos ka sta ku mi? N ka sabe. Alguns N ta blokia. Será ki nha povu é segu? Será ki nha povu ta pensa ma mi N ka ten kurason? Pamodi ki nha povu ta maltrata-m di kel manera li? Tudu dia es ta partilha kuzas negativus. Tudu dias es ta inventa stória sobri nha vida. Ki stória? Stória di nha vida dja N ka konta. Ami ningen ka ten nada fla di mi. Ami kel di ke di mi dja N ka fla. Di mi é kel ki nhos sabe. N vive na favela? Sin. N faze kuzas mariadu? Sin. É kel ki N konta nhos, é kela ki nhos sabe. Si oji pesoas kre parse ta uza nha nomi, Kes pesoas ke ganha fama. Ki fama? Ses fama ta dura so oji, pamo manhan es ta skesedu del i se ba ta permanese. Nhos se pamodi dja N ten 3 anu ta vive di fama, 3 anu indipendenti, 3 anu ta sustenta nha familia, 3 anu ta trabadja pa nha kabesa. N debe algen? No. N ta faze algen mal? No. N ta konta mintira? No. Nha konpromisu é ka ser midjor komedianti. Nha konpromisu é ka pega más mudjer. Nha konpromisu é ka susésu, é ka fama. Nha konpromisu é ku povu ki sa ta prisiza di ajuda. Nha konpromisu é ku nha fidju Ryan, ki N ten ki ser maior pai du mundu. Si bo, bu ka ta partilha kuzas puzitivus ki mi N ta faze, ka bu partilha kuzas negativu. Si bo, bu ka gosta di mi, tenta konxe-m. Ken mi konhese, no mi skese. Ami é ka nun santu, ami é ka diabu. Sou, senpri, serei, sinplis, sebá, sábiu. Nunka serei o ki vocês queriam que eu fosse. Sou o que sou do meu jeito. Si N dexa di ser sebá, nhos ka ta sigi-m más. Si N muda, nhos ka ta gosta di mi más. Mas, pur favor, nhos para di inventa mintira sobri nha vida. Apenas N kre ser felis, faze pesoas felis, djuda ken ki prisiza. Ok? Ningen ka meste ten pena mi, ningen ka meste difende-m. Ami nha stória dja N ka konta. Ami é Seba, kria ta bende bolu na Txara Santu Antoni, ba Brazil faze kursu, bai kaza rir konxe Keila. Ken é Seba? Es ka ta kre odja-m filis? So pamodi N sta na moda, N dexa Keila apaxonada ô nase la na txada? É mi ki é Seba. Bu gosta ô bu ka gosta, bu ka ta skese di mi. Ken ki gosta di mi, N gosta del. Ken ki ka gosta, só lamenta. Deus obrigadu pa tudu. Minis, ami é dodu na nhos, ka nhos skese di mi. Li foi rezumidamenti si vida kontadu na primera pesoa, sima nhos odja. Resentimenti tanbe el sa ta kre lansa na mundu di múzika, uzandu mema koza, si popularidadi i vantaji ki el ten ku interaji ku pesoa, nton el ta traze múzika pamodi dja ten un públiku ki sa ta spera i ki kre konsumi-l. Nton el ta uza útil au agradável. El ten kel popularidadi, el ten kel pesoas ta kritika-l, envolvedu a polémikas i traze un produtu komu múzika, nton kel públiku ki muitas das vezis ou é influensiadu pa mau ou sa ta ben pa ben sabe Kuzê ki sta ta pasa ta kaba pa konsumi si múzika i si múzika ta ba ta pupulariza. Talvês é kel-la ki el ta spera, nu ka sabe i na nu ka obi ninhun múzika lansadu ofisialmenti di es jóven. Nu sta li ta spera i pa sabe riason di públiku. I bo, si bu gosta di es tipu di vídiu, dexa na komentáriu kuzê ku ta atxa di es jóven. Seba. I pur oji é tudu. One love!